أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб Рамазан моцӀ бачӀиналдего щварал гӀемерал суалал рукӀана. Цо камералдаги бахъун киназего пайда гӀамлъулеб хӀалалъ жаваб кьезе гьариялда рачӀарал, жидер дарси заманалъги кинго нилъер регӀел ккечӀоха, санагӀалъи ккечӀо гьал суалазе жаваб кьезе. Иншааллагь, цо-цоккун хӀаракат бахъила гьаб таравихӀазда жаваб кьезе. Гьаниб суал буго. Цо-цояз бетӀералда тӀад тӀагъурги лъечӀого бала как, тӀагъур лъезе лъикӀаб гьечӀищ как балаго абун. Гьанже, балагье, хириял бусурбаби, доб дин биччараб заманалъ, дин биччарал тӀоцересел саназ, гьаб халкъалъул гӀадамазул гӀажаибаб хъантӀи букӀана гьаб диналде. Лъай тӀалаб гьабизеги, лъараб жоялда гӀамал гьабизеги, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀуниялда аскӀоги. Гьанже санал анагӀан гӀадамазе гӀелмуялъул цин дагь-дагьккун лъай щванагӀан, гӀадамазда лъана, гӀадамазда бичӀчӀана, тӀагъур гьечӀогоги как базеги бегьулеблъи. Как базеяли бегьула майка ретӀунгиха. Бегьиги, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, суннатги цӀунун, варагӀалда берцинго как байги гьеб цо жо кколаро, гьеб батӀи-батӀияб жо ккола. Нужеда ракӀалда батила, доб мехалъ гьажакъад гӀадин гьарзаго такъиябиги рукӀинчӀо. Гьарзаго гуро, такъияби рукӀинзего рукӀинчӀо тӀоцере. РукӀана, таджиказулищ ва узбеказулищ цо накъишалги, узоралги рахъарал такъияби рукӀана, гьелги цӀакъ къанагӀат чагӀазул рукӀана гьел. Амма мажгиталда бетӀер гӀицӀго как балев я чӀахӀиязул, я гӀолохъаназул гӀадан вукӀунароан. Гьаб носовой платокги босун, ункъабго рахъалъ гарацӀги бан, гьагъалъул такъияги гьабун, гьединги бетӀер бахчулаан доб тӀоцересел саназ. Нилъеца бицанаха цебехунги. Как базе бегьулищин абун бегьула. БетӀер гӀицӀго как баялъ как батӀул гьабуларо. Щайгурелъул бетӀер гӀаврат кколарелъулха. Гьанже ункъавго мазгьабалда балагьараб мехалъ, Ал-МавсугӀатул фикъияту ал-Кувайтияту абураб тӀехь буго, гьанже дагьаб нахъа биччараб тӀехь ккола гьаб, ункъавго мазгьаб жинца бицунеб. Гьеб тӀехьалда хъвалеб буго: «لا خلاف بين الفقهاء في استحباب ستر الرأس في الصلاة للرجل». ГӀалимзабазда гьоркьоб хилафго гьечӀила, разногласие гьечӀила гӀалимзабазда гьоркьоб щибниги бихьинав чиясе какилъ бетӀер бахчизе суннатаб букӀиналъулъ. «بعمامة وما في معناها», бетӀералда чалма къанги, яги чалмаялъул магӀнаялда чалмада релълъараб жоялъ, такъия гӀадинаб жоялъ бетӀер бахчунги. Щайгурелъул аварагасдила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги как балеб букӀанила чалмаги къан. Аварагас чалмаги къан как балеб букӀиналъул рехсараб хӀадис, гьеб нилъер ШафигӀи мазгьабалъул Аснал МатӀалиб тӀехьалдаги хъван буго, цинги Равзату ТӀалибин тӀехьалдаги хъвалеб буго. Гьединго гьебго рехсараб Ал-МавсугӀатул фикъияту ал-Кувайтияту абураб тӀехьалъул цоги бакӀалдаги хъвалеб буго. ГӀалимзабазул, фукъагьаазул иттифакъ ккана, киналго тӀад рекъана какилъ бетӀер бахчизе бихьинав чиясе суннатаб букӀиналда. Гьеб буго ункъавго мазгьабалъул хӀукму. Нилъерго мазгьабалъул батӀаго отдельно бицанани, Ибну ХӀажарас ТухӀфатул МухӀтажалдаги, цинги Абу Бакр ад-ДимятӀияс ИгӀанату ТӀалибин тӀехьалдаги хъвалеб буго: карагьатаб буго какилъ бетӀер загьир гьабизе, бетӀер гӀицӀго как базе. Жеги хъвалеб буго: «ومنكب», гъуждул гӀицӀго как базеги, ай майкадул как базеги карагьатаб буго. Щай? «لأن السنة التجمل». Щайгурелъулила, какилъ суннат бугила берцинго Аллагьасда цеве чӀезе. Берцинго къачӀан Аллагьасда цеве чӀезе бугила суннат. БетӀер бахчунги, черх бахчунги. Гьанже Къуръанда буго аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد». Ле, Адамил лъимер, ле, инсан, нужеца берцинлъи цӀуне щинаб мажгиталда аскӀоб. Ай, тафсир гьабулеб буго гьалъие. Как базе ккананиги, тӀаваф гьабизе ккананиги, нужеца мажгиталъуб нуж берцинлъи цӀуне нужеца, нуж къачӀа-кӀатӀан чӀа Аллагьасда цере. Хадуб какие батӀаго, берцинго къачӀан кӀатӀаялда Аллагьасда вечӀезе гьеб суннат буго. Мисалалъе, гӀаврат бахчун гӀолеб букӀараб анани, гьаб хӀукму данде кколеб буго гӀалимзабаз. ЧӀужугӀаданалъе бихьизабун буго какилъ бетӀер рас бахчизе. Амма чӀужугӀаданалъе жиндир махӀрамиял бихьинал ругеб бакӀалда, бетӀерги бахчичӀого расги бихьун, шаригӀалъ йикӀине ихтияр кьун буго, щибниги гьениб гьукъараб жо гьечӀо, махӀрамиязда цееха. Ну, гьединги бугеб хӀалалъ, какилъ чӀужугӀаданалда амру гьабун буго бетӀер бахче абун, расги бахче абун. Цо рас бихьанани чӀужугӀадан какги холаха, нилъеда лъала нилъер мазгьабалда хасго. Гьелдалъун бичӀчӀулеб буго, гӀаврат бахчиялдасан тӀадеги какилъ Аллагьасда цеве берцинго къачӀан чӀезе гьеб жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат букӀине. Ну, щиб хӀикмат лъалароха ахирзаманалъ къойидаса къойиде уже гӀадамазда гьоркьоб мажгитахъ бетӀер гӀицӀго, хасго гӀолохъабазда гьоркьоб как балел чагӀи гӀемерлъулел руго. Гьале кӀиго къоялъ цеве вукӀана дун цо гӀолохъанчияс, диналъул вацасул статусалда балагьун. Гьас буго нахъасан бахъараб видео таравихӀазул. Гьаб бакӀалда нуж божа, 95% гӀадамазул рукӀана бетӀер гӀицӀго как балел. Дица цӀехечӀо гъосда, цӀехезе дун кантӀичӀо. Гьанже хадубги цӀехезе бела гъоб, гьаб лъил мажгит гӀай кколеб гьаб? ГьечӀищха цоги цо батӀияб гӀакъидаялъул чагӀи? Гъоз обычно гъодин балаха бетӀер гӀицӀго как. Гьезул мажгитищ гьаб, яги гьаб жо хӀакъикъаталдаги цинги тасаввуф агьлуялъул мажгитищ гьаб? Гьанже гъоб батӀияб гӀакъидаялъул чагӀазулгиха дида лъаларо гъоз кисан босулеб гъозул мазгьабалъул бищунги абулел гӀадин гӀалимзаби ругоха, мисалалъе, Ибн Таймия. Вуго гъозул вукӀарав муфти, цинги ГӀабдул-ГӀазиз бин Баз. Гьезгицин хъвалеб буго, Ибн Таймияцаги хъвалеб буго, бин Базицаги хъвалеб буго. Гъозие суал бачӀараб мехалъ, бетӀер гӀицӀго как базе бегьулищин абун, бегьула хъвалеб буго гъозги. Амма Аллагьасда цеве вахъун чӀолев чи какилъ берцинго къачӀан вукӀинзелъун бетӀер бахчун как базе беццараб бугилан хъвалеб буго. Гьелъ, диналъул вацал, хириял бусурбаби, щинав чияс, жинца-жинца тӀаде босун, жиндир абураб рагӀи къабул гьабулев чиясда, батӀалъи гьечӀо вас мажгиталда, батӀалъи гьечӀо дурее хабаде унеб мехалъ, батӀалъи гьечӀо гьадингоги, цинги бетӀер бахчизе лъикӀаб бугин абураб жо бичӀчӀизабизе лъикӀаб букӀина хасго гӀолохъабазда. Жибго рокъосан къватӀив вахъунеб мехалъ, бетӀер бахчиялъулги бахчунгутӀиялъулги хӀукму гьеб отдельная масъала буго, гьелъул, иншаллагь, гьелъулги бицина, гьебги суал буго бачӀараб. Гьел тавфикъ гьабеги Аллагьас нилъее лъаралда, бицаралда гӀамалги гьабун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннатги цӀунун, гьабулеб гӀибадат берцинго тӀобитӀизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.